Mae'r tîm wedi gynllunio yn y fath ffordd fel bod yn gwneud y gorau o Olau'r haul o bob cyfeiriad bob awr o'r dydd. Dyma fodel gan y pensaer ac wy'n mynd i ddefnyddio'r torch yma i oleuo fy ffordd o gwmpas y tŷ, fel yr haul. I ni dechrau fan hyn yn y dwyrain ac i ni'n symud rownd cefn y tŷ. Allwch chi weld y goleuo mewn i'r gegin fyna. Erbyn diwedd y bore, mae e rownd i'r garej a'r stafell wely uwch ben y garej. Ar ôl cinio, mae yn y cyntedd hir na a'r ffenest hir i fyny grisiau. A'r goleuo mynd trwy'r llawr, wrth gwrs, yw'r cyntedd is. A wedyn erbyn diwedd y pnawn, mae fan hyn yn y brif stafell wely ar flaen y tŷ. A dyna Mandy a fi ar balcony fyna. Ac o dan y balcony fyna, yn y lolfa, dyna lle rydyn ni nawr. A nid bod fi eisiau cymharu yn hunain ar haul, ond dyna fi, a dyna'r haul.